tere tulemast tagasi vaatama saadet Ameeriklased Eesti ajaloos. Tänases saates Herbert Kott, Louis Steele ja Martha Finley. Hakkame vaatama. Herbert Kott sündis 5. juunil 1887. aastal Massachusettsis. 1920. aastal pakkus Kott end vabatahtlikult tööle Revalisse, kus ta töötas 20 000 vene põgenikuga ja aitas üles ehitada kodanikuühiskonda. Kott oli esimene Ameerika Ühendriikide ametnik Eestis, kes oskas eesti keelt. Eestis olles asutas Kott noorte meeste kristliku ühingu, mille eest pälvis ta ka Eesti Punase Risti ordeni. Noorte meeste kristlik ühing tõi Eestisse näiteks korvpalli ja võrkpalli, mis said alguse nende kolledžites Ameerikas. Lisaks Kottile on aga Eesti Punase Risti ordeniga tunnustatud ka 2 naist, Louis Steele'i ja Martha Finley'd, kes panid alguse Eesti noorte naiste kristlikule ühendusele ning töötasid selle arendamise ja edu nimel. Selline oli tänane osa saatest Ameeriklased Eesti ajaloos. Aitäh, et vaatasite! Kui teile see osa meeldis, siis jagage seda kindlasti ka oma sõpradele. Ja et mitte jääda ilma järgmisest episoodist, jälgige saatkonda ka sotsiaalmeedias. Kohtumiseni!